Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı seyircilerimiz! Biz sizni adet üzre bizim Ramazan kündeligi programmamızda can yürekten selâmlaymız ve elbette ki, mubarek cuma künümiznen can yürekten de hayırlaymız. Bilgenimiz kibi, bugün biz, inşallah, Ramazan ayınıñ 24-nci kününe rast keldik ve böyleliknen Ramazan soñuna da sayılı künler qalmaqta ve bugün biz sizge böyle güzel bir mevzunı azırlamağa tırıştıq. Bugün, inşallah, biz siznen, sayğılı seyircilerimiz, Yüce Rabbimiz tarafından bütün iman etkenler ve güzel, salih ameller işlegen insanlar içün azırlağan büyük bir Mukâfat ve büyük bir ediye aqqında söz yürsetecekmiz. Men bellesem, siz endi añlağandırsıñız ne aqqında. Elbette, inşallah, bugün biz cennet aqqında söz yürsetmege tırışacaqmız. Kerçekten de, cennet, Yüce Rabbimiz tarafından iman etkenler ve salih ameller işlegen insanlar, musulmanlar içün azırlanğan büyük bir ediyedir. Ve böyleliknen, men bellesem, bütün musulmanlar, acaba cennet nasıldır, o nasıl bir yerdir, nasıl bir körüne, bu bütün meselelerni meraq eteler ve, elbette ki, Yüce Rabbimiz bütün bu suallerimizge, bütün meraqlarımıznı Yüce Kitabımızda bizge añlattı. Ve tafsilâtlı bir şekilde Yüce Rabbimiz ve sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bizge cennet aqqında tarif etti. Ve şimdi biz yavaş-yavaş cennet aqqında laf etmege başlasaq, ilk evelâ biz bilemiz ki, qıyamet kününde bütün insanlar, Adem aleyhisselâmdan başlap soñuncu insanlarğa qadar bütün insanlar mahşer yerinde toplanacaqlar Ve anda Yüce Rabbimiz bütün insanlarğa sorav olıp keçecek ve bütün insanlar yapqan işleri aqqında tarif etecekler ve işleri, güzel işleri, güzel amelleri çoq olğan insanlar, olar, inşallah, Yüce Rabbimiz tarafından mukâfatlandıracaqlar ve cennetke kirecekler. Güzel amelleri az Yani, günahları sevaplardan daa da çoq olğan ya da iman etmegen insanlar, olar, Allah qorçalasın, ceennemge kirecekler ve anda Allahnıñ azabını çekecekler. Böylece, biz añlağanımız kibi, yani Yüce Rabbimiz insanlarnı, insanlarğa soravnı keçirecek, olar er kes öz yapqan işleri aqqında tarif etecekler ve böylece, yani güzel amelleri çoq olğan, cennetke kirecekler. Ve bu yerde bir hadis-i şerifte aytıla ki, bütün insanlarğa, olarğa böyle misal olaraq, cennetke kirecek insanğa mıtlaq ceennem kösterilecektir, o daa da çoq Yüce Rabbimizge şükür etmesi içün ve misal olaraq, ceennemge kirecek insanğa ilk evelâ cennet Teki yeri kösterilecektir ve böylece bu insan daa da çoq pişman olsun dep, böyle bir şey olacaqtır. Ve Yüce Rabbimiz kerçekten de bütün musulmanlarğa bu azırlağan bir mukâfatnı er kes bekley, er kes anda bu güzel yerge kirmege istey ve er kes bu güzel mekânğa kirmek içün dua eteler. Ve böylece, insanlar cennetke kirgenleri vaqıt, olarnıñ öglerinde, bilgenimiz kibi, cennetniñ sekiz qapuları olacaqtır. Ve bu er bir qapu bir bazı bir güzel amellerge, sevaplarğa, yani ibadetlerge bağışlanğandır. Misal olaraq, Cennetniñ sekiz qapuları bardır ve olardan birisi Reyyan qapusıdır. Bilgenimiz kibi, Reyyan adlı qapusından bu dünyada çoq-çoq oraza tutqanlar ve bu ibadette daa da muvafaqiyetli olğan insanlar kirecektir ve böylece bu qapulardan O, sadece çoq oraza tutqan ve oraza ibadetine daa da çoq müimligini, emiyeti köstergen insanlar kirecek ve bu insanlar, bütün insanlar kirgenden soñ bu qapular qapanacaqtır. Başqa qapulardan ise, misal olaraq, sadaqa. İbadetni, sadaqanı daa da çoq bergen insanlar bu sadaqa qapusından kirecekler. Ve böyle ve saire, ve saire, böyle sekiz qapular mevcut cennetniñ. Mında da da qayd etmege isterdim ki, Ceennemniñ ise yedi qapusı bardır. Mında da biz Yüce Rabbimizniñ merhametini köre bilemiz. Yani O, bizim Rabbimiz, Onıñ qulları ceennemde yansın istemey. Mından da böylece biz ceennemniñ qapularından da bu bizge davranışını, Yüce Rabbimizniñ davranışını köremiz. Yani Yüce Rabbimiz biz ceennemde yanayıq istemey. Böylece er bir zaman Yüce Rabbimiz bizge güzel, böyle, daa da çoq sevaplarımıznı qazanmağa O istey. Böylece, aytqanımız kibi, ceennemniñ yedi qapusı bardır, cennetniñ ise sekiz qapusı mevcut. Bundan soñra, bilgenimiz kibi, cennet böyle derece-derecedir ve hadislerde aytılğanı kibi, yüz derece cennette mevcuttır. Eñ aşağı, birinciden eñ yüksek derecege qadar yüz derece mevcuttır. Ve eñ büyük dereceniñ Adı, Firdevs cennetidir. Bu eñ yüksek, eñ büyük cennetlerden biridir. Bu cennette, bilgenimiz kibi, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem ve o, oña yaqın insanları, oña daa da çoq böyle onıñ sünnetlerini daa da çoq yapqan insanlar olacaqtır. Ve bu cennet eñ, cennetniñ eñ yüksek derecelerden biridir, Firdevs cennetidir. Bu cennette, bilgenimiz kibi, Kevser havuzu mevcut. Kevser havuzu böyle acayip bir havuzdır, irmaqtır. Çünki bu havuz sevgili Peyğamberimizge bağışlanğan bir havuzdır ve böylece sevgili Peyğamberimiz endi böyle sorav keçkenden soñ, Qıyamet kününde Yüce Rabbimiz insanlarnı cennetke kirgizgeni vaqıttan soñ, böyle Firdevs cennetini qazanğan insanlar anda kirecekler ve Yüce sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bu insanlarğa, onıñ ümmetine böyle Öz havuzından er birine böyle bir güzel kaselerde bu suvnı berecektir. Bu suvnıñ, Kevser havuzınıñ suvnıñ fazileti şundadır, bu suvnı bir kere içken insan başqa bir iç bir zaman susuzlıq issini is etmez. Böylece, böyle güzel bir ırmaqtır. Bu ırmaq aqqında Yüce Rabbimiz de Bilgenimiz kibi, Kevser suresinde bizge añlata ve bu Kevser havuzınıñ başında sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bizni inşallah bekleycektir. Aytqanımız kibi, evelden aytqanımız kibi, böyle sorav olıp keçkenden soñ er kesge onıñ böyle meselâ, Cennem kösterilecek ve cennet de kösterilecektir ve bu ve bu anda ecel, yani bilgenimiz ölüm ketirilecek. Böyle biz şimdi tam bir şekilde bu bütün noqtaçıqlarnı belkim de añlap olamaymız, çünki bizim aqlımız sıñırlıdır ve bu amma aytıla ki, Amma aytıla ki, ecel ketirilecek ve qurban etilecek, yani bundan soñ ölüm olmaycaq. Ve cennetke kirgen insanlar pek quvanacaqlar, yani olar endi cennette, inşallah, ebediyen yaşacaqlar, yani ölüm, ecel, böyle şeyler olmaycaq. Ve aynı zamanda ceennem. Ceennemge tüşken insanlar pek kederlenecekler ve añlaycaqlar ki, endi olar ceennemde ebediyen qalacaqlar. Amma mında da qayd etmege isterdim ki, sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste ayta ki, iman etken bütün insanlar inşallah cennetke kirecekler. Yani mında onıñ bir mücdesi bardır. Ve bu hadisten biz añlaymız ki, yani bir insannıñ yüreginde böyle az azıçıq bir pisçinka dayın bir Yüce Rabbimizge qarşı imanı olsa, Bu insan, inşallah, mıtlaq soñunda, inşallah, cennetke kirecektir. Yani, ilk evelâ ceennemde öz günahlardan temizlengenden soñ, inşallah, cennetke kirecektir. Yani, mından añlaymız ki, bütün insanlar, bütün iman etkenler insanlar, inşallah, Yüce Rabbimizge iman etkenler insanlar, inşallah, cennetke kirecekler. Böylece biz devam etemiz ve añlağanımız kibi, Yüce Rabbimiz bizge Quran-ı Kerimimizde, Muqaddes Kitabımızda çoqtan-çoq cennet aqqında tarif ete ve sevgili Peyğamberimiz de bizge tarif ete bu aqta. Ve ayetlerde aytıla ki, misal olaraq, biz şimdi cennetniñ rengi aqqında söz yürsetecek olsaq, acaba cennette nasıl renkler daa da çoq olacaq, nasıl bir renk te olacaq cennet. Ve bu aqta sevgili Peyğamberimiz ve Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimimizde bizge aytalar ki, cennet, inşallah, yeşil tüste olacaq. Yani anda çoq-çoq terekler, böyle yeşil tüsleri olacaqtır. Ve aynı zamanda sevgili Peyğamberimizniñ de eñ sevgili tüsü bu yeşil tüsüdir. Aynı zamanda yeşil tüsniñ yanında böyle kümüş, yani serebrânıy, ve altın, yani zolotistıy, tona budut prisutstvovat v rayu. Böylece biz añlaymız ki, cennet yeşil, kümüş ve altın tüslerde olacaq. Cennetke kirgen insanlar, olarnıñ öglerinde er şey olacaq, yani istegenleri bütün şeyler Yüce Rabbimiz olarğa mukâfat olaraq yollacaqtır. Çoqtan-çoq böyle aşacaqlar, içecekler, böyle er şey olacaq. Yani insanğa sadece bu aqqında tüşünmek yeterli olacaq ve bu aman-aman onıñ ögünde peyda olacaq. Böylece, Yüce Rabbimiz iman etkenler insanlarnı böyle güzel bir şekilde mukâfatlandıracaq, inşallah. Urbalar aqqında söz yürsetecek olsaq, urbalar da anda çoq böyle ipekten, güzel qumaşlardan, böyle qıymetli taşlarnen donatılğan, yaraştırılğan bir urbalar olacaqlar. Ve bilgenimiz kibi, bu dünyada Yüce Rabbimiz tarafından emir etilgen ve bizge, biz böyle misal olaraq Yüce Rabbimizniñ emirlerini yerine Yüce Rabbimizniñ, bağışlañız, emirlerini sadece bu dünyada, yani misal olaraq ibadetler, namaz olsun, oraza olsun, sadece bu dünyağa ait olğan ibadetlerdir. Ve ayrıca qapanmaq, hicap, tesettur ve sadece bu dünyağa mahsus olğan bir ibadettir, emirdir ve böylece cennette olar er şey, bu olar olmaycaq ve cennette biz böyle güzel-güzel, güzel anterlerde, güzel urbalarda yürmege fırsatımız olur, inşallah. İbadetler aqqında biz endi laf etmege başladıq. Yani Yüce Rabbimiz bütün musulmanlarnı imtihan etmek içün, biz bilemiz ki, Yüce Rabbimizge zor degildir bütün insanlarnı böyle öz merhametini açıp cennetke kirgizmektir. Yani Musulman olsun, musulman olmasın, ibadetlerni çoq yapqan insan, yani dinni kütken böyle güzel insan, ya da dinden uzaq olğan insan, olarnı Yüce Rabbimiz er kezni, episini cennetke kirgize bilirdi, faqat bu kerçekten de böyle aqsızlıq olurdı ve böylece Yüce Rabbimiz kerçekten de aqsızlıq olmasın dep, İbadetlerde güzel olğan, sevapları çoq olğan insanlarnı, inşallah, cennetke kirgizecektir. Yani evelden aytqanımız kibi, bütün iman etken insanlar cennetke kirecektir. Ve aytqanımız kibi, ibadetler bu dünyağa mahsus olğan Yüce Rabbimizniñ emirleridir. Faqat cennette de biz, misal olaraq, namaznı qıla bilemiz. Yani bizge köre, Quran-ı Kerimni oqumağa istesek, anda da Quran-ı Kerimni oqumağa oqumağa mümkün olacaq, namazlarnı da qılmağa mümkün olacaq, faqat böyle. Emir kibi, böyle farz kibi olmaycaq. Ve böylece biz cennetni endi rengi aqqında, o cennette olacaq şeyler aqqında azıçıq tarif ettik. Ve elbette ki, evlerge yaqlaşamız. Yani, acaba cennette nasıl yerlerde, nasıl evlerde biz yaşaycaqmız? Ve bu aqqında da Yüce Rabbimiz Kitabımızda añlata, evler, büyük-büyük evler cennette mevcut olacaq, bu evler böyle pek qıymetli taşlardan qurunacaq, böyle evler degil de, saraylar olacaq ve er kes böyle güzel bir saraylarda yaşaycaq, inşallah. Ve, misal olaraq, sevgili Peyğamberimiz bazı hadislerde ayta ki, bu dünyada iken biz endi cennetteki evimizni qura bilemiz. Bu aqqında da bazı bir rivayetler ve bazı bir hadisler bardır. Misal olaraq, mezarnı qazğan insanlar Çoq sevapnı qazanalar ve bu aqta sevgili Peyğamberimiz ayta ki, mezarnı qazğan insanlar, inşallah, cennette özlerine bir evni endi qurmağa başlaylar. Yani, bu sadece bir misaldir, bu misaller çoqtır ve böylece biz bu dünyada eger çoqça sevap işlesek, inşallah, cennette de özlerimizge evlerimizni qura bilemiz, inşallah. Böylece biz devam etemiz cennet aqqında söz yürsetmege ve şimdi endi yaqlaştıq, acaba cennette biz angi yaşta olacamız? Bu aqta da sevgili Peyğamberimiz bizge buyura, yani anda er kes aynı yaşta olacaq. Bazı rivayetlerge köre, qızlar, episi qızlar 18 yaşında olacaq, bütün aqaylar 33. Bazı rivayetlerge köre, yani bütün insanlar 33 yaşında. Yani mından añlaymız ki, bütün insanlar yaş, yaş bir, yaş, böyle az bir yaşında olacaqlar ve böylece olar aynı yaşta olacaqlar, inşallah. Ve Aytqanımız kibi, anda, inşallah, böyle bu dünyada biz çoq-çoq sevgen insanlarımıznen, inşallah, cennette de olacaqmız. Yani mından añlaymız ki, sevgen insanlarımıznı pek böyle güzel seçmege kerekmiz. Yani eger bu insan dinimizden uzaq olacaq, olğan bir insandır, yani atta dinimiznen alâqalı bazı, böyle alâqasız bir insan olsa, bu, buna çoq diqqat etmek kerekmiz. Yani, inşallah, cennette biz ahirette sevgen insanlarımıznen beraber olacaqmız. Ve eger bu insanımız daa da çoq Yüce Rabbimizge daa da çoq yaqın olsa, bizge de bu tesir etecek, elbette. Ve böylece, inşallah, cennette de biz o insannen beraber olacaqmız. Bu aqta añlağanımız kibi, yani cennette biz bir-birimizni tanıycaqmız ve atta bu dünyanı da böyle beraber hatırlaycaqmız. Yani bu dünya, dünya yaşayışı aqlımızda olacaq ve anda böyle güzel yerlerde bulunıp, bu dünyanı da hatırlaycaqmız ve bu er şey aqlımızda qalır. Yani Yüce Rabbimizniñ merhametine, merhameti olaraq, bu dünyada ailemiznen beraber, yaqın insanlarımıznen beraber olğanımız kibi, inşallah, Yüce Rabbimiz eger izin berse, cennette de, inşallah, beraber olacaqmız. Yani anda aqraba bağları, er şey böyle hatırlanacaq ve er şey bizim aqlımızda olacaq. Bilgenimiz kibi, bütün insanlar aynı yaşta olacaq, yani farq etmez, ya böyle yaş bir yaşta vefat etti, ya da qart bir insan vefat etti, cennette, inşallah, bütün insanlar aynı yaşta olacaq ve bu dünyanı hatırlaycaq, inşallah. Yani, ve, elbette ki, cennetke kirmezden evel bütün insanlar böyle bir irmaqtan keçecekler ve bu irmaqtan keçkenden soñ olar, inşallah, daa da çoq güzelleşecekler. Ve, misal olaraq, böyle. Qapalı qızlar, Yüce Rabbimiz olar, Yüce Rabbimiz tarafından daa da çoq böyle güzellik berilecek ve olar daa da çoq anda güzel olacaqlar. Ve ırmaqlar aqqında laf etmege başladıq endi. Bilgenimiz kibi, hadislerde aytıla ki, cennette çoq ırmaqlar, yani istoçniki, irmaqlar ve deñizler olacaq. Bu irmaqlar bazı bu dünyada olğan irmaqlar kibi olmaycaq. Bazı irmaqlar süt irmaqları, bazıları bal irmaqları, bazıları şarap, yani bu dünyada olğanı şarap kibi degil, böyle aqlıñı aqlıñı coydırtırmaycaq bir irmaqtır ve böylece Ve dörtünci irmaq, suv irmağıdır, ve böylece bütün irmaqlardan insanlar faydalana bilecek ve Yüce Rabbimizniñ böylece mukâfatını köre bilecekler, inşallah. Biz evelden endi ayttımız ki, eñ, cennetniñ eñ yüksek derecelerden biri bu Firdevs cennetidir. Firdevs cennetinde biz ayttımız ki, Peyğamberimiz ve oña yaqın insanlar yaşaycaq, yani Firdevs cennetini qazanğan insanlar yaşaycaq, inşallah. Ve Firdevs cennetiniñ eñ böyle Güzel mukâfatlarından biri, bu, Yüce Rabbimizni körmek. Yani Yüce Rabbimizni, inşallah, cennette de köre bilemiz ve Yüce Rabbimiz böyle bir mukâfatta da bulunacaq, inşallah. Aynı zamanda biz ayttımız ki, terekler böyle yeşil tüste, yeşil tüsler daa da çoq olacaq cennette ve Cennetniñ qoqusı aqqında da azçıq söz yürsetmege mümkün. Hadislerde aytıla ki, cennetniñ qoqusı böyle, böyle pek güzel bir qoqudır ve çoq böyle uzaqlarğa ulaşqan bir qoqudır. Yani er kes bu qoqunı duyacaq ve bu qoqu kerçekten de güzel bir qoqudır, cennet qoqusıdır. Böylece añlağanımız kibi, sayğılı diñleyicilerimiz, cennet, pek güzel bir yerdir ve Yüce Rabbimiz epimizni anda kerçekten de epimizni, epimizge anda kirmege ve cennetni qazanmağa bizge nasip etsin, inşallah. Ve şimdi biz Ramazan ayınıñ soñki künlerine de rast keldik, endi Ramazan ayınınen yaqında sağılışacaqmız. Faqat bu soñki künlerimizni daa da çoq ibadetlernen, daa da çoq böyle güzel bir şekilde keçirmege inşallah epimiz tırışayıq, sayğılı teleseyircilerimiz, ve böylece daa da çoq Rabbimizge yaqın olmağa tırışayıq. Bilgenimiz kibi, bu soñki on gecelerde de Qadir gecesi saqlıdır. Qadir gecesi biñ Gecelerden hayırlı bir gecedir ve böylece bu geceni de tapmağa ve bu geceni güzel bir şekilde keçirmege Yüce Rabbimiz epimizge nasip etsin. Bizim yayınlarımız inşallah devam etecek Ramazan ayınıñ soñuna qadar. Faqat men siznen sayğılı seyircilerimiz soñunca kere körüşem. Biznen olğanıñız içün çoq sağ oluñız, diqqatıñız içün çoq sağ oluñız. Biz ise siznen sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.